Omuhalapo nawa ovahongwa ovaholike, edina lange ome Jonas Iita, oputa yeni yoshikwanyama. Petameko apa onda hala okumuhalela odula ipe vaholike ya yambekwa yo 2018 mokulilongela koshikwanyama shetweni. Atu taleni naana kelongifo lelaka lili nawa, ketukulo liitya lili nawa noshoyo kokulongifa oileshifo ili mondjila. Opresentation yetu oyo hatu ka tala kuyo nena oina sheke noshikalimo noinima ei wa teelela unene kombinga yelaka loshikwanyama modula oyo to longo mokosa oyo to ningi. Eewa natu tamekeni utale. Ya atu ka tala nee komalombwelo akwalukeshe, atu ka tala nee nghee wa teelela onyamukulo omapulo oye oshipewa longa ile omapulo ekonakono nosho yo kouyelele wa wedwa po. Otaku tiwa nee owa teelelwa nee omulongwa u leshe omapulo kutya nee oshipewa longa kutya ekonakono nawa omanga ino tameka okushanga. To a udu ko natango nawa manga ino tameka okushanga. Ove to tala nee kutya oitwa ingapi ya yandjelwa epulo opo u dule okunyamukula epulo loye she likwatelela koitwa oyo ya yandjelwa epulo loye. Owa shanga natango owa teelelwa nee u shange enyolwake la yela hano tali dulu okuleshwa kukeshe umwe. To shanga nee omanenediladilo oye to longifa oitwa yoye mwene okutapa membo lomuhongwa hasho naana oshinima shiwa. To longifa nee natango eedjo da yooloka ano u leshe eedjo da yooloka. Otu shi shi kutya ope na ee-prescribed book da yandjwa kowayela u kale to di lesha. Owa pumbwa oku di lesha nelipakemo, oshikwanyamenena nomambo mahapu a yooloka oshikwanyama. Ndele natango opo u wedeleko nee kounongo woye nokuhapupaleka oupunaitya woye, lesha natango ngaashi Fonghundana nomambo mahapu a yooloka kombinga yoshikwanyama, opo ike to dulu okukala wa likola owino ya wanena melaka loshikwanyama. Ya, ongomuhongi owa pumbwa okukala to dulu okunduluka po oikwafifolongo kutya nee oto longo oshikwanyama ile oilongo ilipi ya yooloka. Owa pumbwa okukala to dulu okunduluka po oikwafifohongo oyo tai dulu oku ku kwafela moku mokutala eshiivo loye la shewa ile inali shewa mongulufikola yoye. Sho osho nee sha fimana kutya u kale to dulu okweeta po oikwafifohongo yoye kwoove mwene. Oshitivali natango owa pumbwa okukala to dulu okulongekida otundi yoye. Sho osho nee sha fimana kutya uye pofikola yopopepi naave ndee to kongo po elongekido lotundi, ndi kutya olina okukala pamwe li nande omoshiingilisa, to litula moshikwanyama ndee to lihongo naana kutya otundi ohai longekidwa ngahelipi, noitukulwa ilipi tai hangikwa melongekido lotundi oyo ya fimana komuhongi. Iya, eshi natango eendululo eke kutya owa teelela u leshe omambo a yooloka oshikwanyama, oifonghundana nosho tuu. Opo li wedeleko kombinga yelaka. Iya, otaku tiwa nee kotokela nee nge to shange oipewalonga nekonakono loye, omadiladilo naa kale a ngongwa nawa nokwa yela, oileshifo nai longifwe nawa, oshipewalonga shoye ile ekonakono loye nashi kale sha shangwa ile nali kale la shangwa nawa noukeka, ino dima unene oshipewalonga ile ekonakono loye. Ove nokuva to kendabala okunyamukula eshi sha pulwa. Luhapu luhapu ohatu shakeneke ovahongwa tava shange ashike oinima inai pulwa molwaashi va hala okuyadeka eembapila. Hasho naana shi na efimano osho, shaashi efimano okushanga eshi sha pulwa opo u mone oitwa ya wanena. Nande u shange epandja li yadi ndee oinima itai wapalele, wa shanga epandja li yadi ndee hasho wa pulwa, itashi kwafele sha. Eshi sha fimana unene okushanga oinima oyo wa pulwa mombapila yoye yekonakono ile moshipewalonga shoye opo omuhongi a dule oku ku pa oitwa. Ndele nande ou yadeke ombapila ndele oinima hayo ya pulwa, ito mono nande oshitwa shimwe. Ya, mo, moshilongwa shetu omo omuna etaloshiivo. Etaloshiivo ohali ya nee ngaha kutya otuna oshipewalonga shimwe shitwa 100, osho omuhongwa keshe a teelelwa a mone mo oitwa ili 50. Hatu shangele ekonakono keepende dili 100. Ekonakono ohali shangwa oule weevili dili mbali moIUL amu, moitopolwa ya yooloka yoshilongo. Ndee shima nee wa shanga oshipewalonga shoye, kendabala u mone mo eepende okudja po50 shuka pombada. Ngeenge ino pita oshipewalonga shoye, ndee natango oto ka kala ino pita ekonaakono, owa dopa. Otaku tiwa nee keshe moshipewalonga ile mekonaakono ou na okukala wa likola mo eepende di li 50 keshe mushimwe opo u dule okupita oshilongwa shoye shoshikwanyama. Ngeenge hasho, owa dopa natango, to endulula oshikwanyama. Iya. Natango eshi onde shi popya nale kutya ou na okukala wa uda ko tete epulo manga ino li nyamukula. Natu taleni nee kutya omapulo. Oityalonga yokuninga sha ilipi hai dulu okulongifwa mokupula omapulo oo haa holoka moipewalonga ile momakonaakono? Taku tiwa nee ngeenge okwa tiwa hokolola nee owa teelelwa nee u hokolole kombinga yaasho wa pulwa, tofa mo, tofa mo nee ouyelele ile omusholondodo wa yela kombinga yaasho wa pulwa. Ngee okwa tiwa nee yelifa, yelifa nee kombinga yaasho wa pulwa, to eta po ouyelele wofaafaa kombinga yepulo olo. Ngeenge okwa tiwa nee nduluka, okunduluka okweeta po oshinima shipe, to eta po nee omanenediladilo ile oshinyolwadiladilo shipe kombinga yaasho wa pulwa. Ngee okwa tiwa nee dongokonona, owa teelela nee u ete po ouyelele nawanawa wa wana kombinga yaasho wa teelela u dongokonone. Omuholike, omalombwelo aa ile oityalonga ei yokuninga sha otai hangikwa petameko lembo loye lomuhongwa keshe. A Osha fimana unene kutya u kale we i koneka noku i lesha noku i uda ko, opo u kale wa koneka kutya ngeenge omuhongi okwa pula ndi ninge ndi nduluke onda teelelwa okuninga shike, ndi dongokoleni onda teelelwa okuninga shike. Osha fimana unene unene ngeenge to dulu oku i lesha noku i koneka membo loye lomuhongwa. Iya, natango ouyelele wa wedwa po oyou kutya owa pumbwa okushiiva omufindahongo woshilongwa shoye woshikwanyama, oshilongwa osho to ningi, wa teelela u ilonge shike moshilongwa osho, oshike wa teelela u ninge ongomulongwa, wa teelela okuninga shike, oinima oyo to dulu okuhanga momufindahongwa woshilongwa shoye, momufindahongo woshilongwa shoye. Ove natango to koneke nee natango omashongo oye okwiihonga kwoove mwene kutya oupyakadi ulipipo hau kala tau ku imbi u tule mo oshipewalonga shoye pefimbo. Ove natango to koneke nee kutya owa pumbwa okuliningila omalalakano okulihonga. Ino pumbwa ashike okwiilonga oilongwa ikwao ngaashi ovanhu luhapu ohatu tyeni kutya oshikwanyama ihashi ilongwa, ndele owa pumbwa okutula po omalalakano okwiilonga oilongwa yoye aishe ngaashi naana we i nyolifa ile tutye we i register melaka loshikwanyama mOshiingilisa nowa yuwela. Tule po nee omalalakano okwiilonga oilongwa yoye aishe nawanawa mwa kwatelwa oshikwanyama. Iya, tala nee natango oilalakanenwa yoye, tula nee natango oilalakanenwa yoye meshikulafano liwa. Ove to lilongekidile nee nawa ekonakono loye nefimbo la wanena. Ngeenge oto nyamukula nee oshipewalonga shoye natango, to kala nee to nyamukula oshipewalonga shoye natango to shi tula mo pefimbo tali wapalele. Osha fimana tuu natango u kale u na ookaume vokulihonga ovo tava ku kwafele mokulihonga, shimha ashike itamu tapafana oipewalonga yeni ndele otamu ndungikafana kombinga yelaka lOshikwanyama. Inamu tapafana oipewalonga, ashike ndungikafaneni kombinga yOshikwanyama nakahewa koye ile kaume koye wokulihonga elaka pamwe. Natu kundafaneni nee itai shikula apa. Iya, otaku tiwa nee efimano lokuhokolela nokulesha omahokololo okuxumifa komesho ounongo wokulesha nokushanga. Otaku tiwa nee tete tete ounona ohave lihongo nee okulesha nokushanga tashi pitile mwaashi tashi ningwa peumbo. Ohava kala tava tale ovakulu vavo ile ovakulunhu vavo eshi tava ningi. Eshi ngaa tava shange ile eshi tava lesha ounona otava va tala nokonima opo ohava tameke nee nokonima nee eshi hava tale oinima ei tai ningwa kovakulunhu ile kovakulu vavo ovo veli meumbo navo, ohava tameke nee okukala va hala okuuda ko nokukala va hala okushanga. Ohava kala nee tava imi eudeko loikwakushangwa ile kutya loishangomwa, ohava kala nee tave eshi tava tala ovakulunhu naanhu ava veli meumbo popepi navo tava ningi tava lesha nokushanga navo ohava kala nee ohava tameke nee vena ohokwe va hala okulihonga okulesha nokushanga. Onghee nee mokuleshela ounona ohava mono mo nee nghee okushanga haku longo. Eshi nee tova leshele nande omongulufikola manga ina shiiva okulesha nokushanga, ohaa koneke nee kutya ohamba mboli omunhu opo a leshe oku na okufikama ngaha, embo oku na okulikwata ngaha, opo a shange ope na embo e na okukwata ngaha, ombapila oi na okukwatwa ngaha. Tashi ti otave lihongo omanga ina tameka okushanga nokulesha. Otaku tiwa nee omukalo nee umwe wa fimana nou unene oo wokupwilikina kwa yukililwa sha nokudiladila, oo hau ifanwa kutya o-directed listening thinking activity, wa xupipikwa DALTA. Otaku tiwa nee omukalo oo ohau kwafele ounona va pwilikine nokudinda eshi tava pwilikine, shaashi ohava kala okupwilikina kwavo ohaku kala kwa yukilila koinima yonhumba oyo tai holoka mehokololo. Onda hala nee u tale melongifwambo loye kutya ove onga omuhongi oto longifa nee ngahelipi omukalo ou mokukwafela ounona voye mongulufikola yoye. Otu na nee oitukulwa yelongomawi oyo hatu ifana ofonolohi. Elaka lOshikwanyama ngaashi oulitumbuli, ouwedwa, omukwelengedjo, omutumbulilo woitya neemhango desipelo. Ya, otu na nini oitya imwe oyo hai kala tai nyenge vahapu omafatululo ayo noikalimo yoitya ohai nyenge ovanafikola vahapu shaashi nande owei pule moshipewalonga ndee toke i pula mekonaakono, aaye oshili kapena ou tekupe efatululo la wana po. Ofonolohi yovene oshike naana? Otaku tiwa nee ofonolohi elihongo la nghee omawi haa longele kumwe melaka, nghee omawi e lishikula melaka aamo, omawi oo haa dulu okulongela kumwe naa ihaa dulu okulongela kumwe, eenhele opo hapu dulu okukala ewindada lonhumba naapo ihali dulu okukala po, eenhele da yooloka dokutumbula omawi a faafana, eyooloko lomawi melaka nelaka likwao nosho tuu ya eyooloko lomawi melaka nelaka likwao nosho tuu. Vamwe ohava luku nee kutya ofonolohi okutya oyo elongo leemhango domutungilo wofonetika hano welongomawi. Iyaa, ngee tashiya nee pomorphology, Mofolohi otai ti nee kutya oi li kombinga yanghee oitya i na okufolomwa po melaka. Eshi ngee oitya toi tungu po ngahenya, osho nee hashi ifanwa kutya omofolohi. Omanga nee ofonolohi oi na sha nelilongo nghee omawi haa longele kumwe melaka, nghee hale lishikula, nghee haa dulu okutumbulwa peenhele da yooloka, nghee ewindada lonhumba hali dulu okutumbulwa nonghee ihali dulu okukala tali wapalele peenhele dimwe. Nghee nee omitumbulilo domawi a faafana nomayooloko omawi a faafana oo nee haa ifanwa kutya ofonolohi. Omanga nee omofolohi oi na sha ashike noitya nghee hai folomwa po melaka kutya oitya ohai ya po ngahelipi. Taku ti omofolohi oi lile po okulonga nghee oitya aishe hai holoka po, okutala oitukulwa aishe oyo ya ninga po, ya eta po oshitya. Sha yela kutya omofolohi oi lipyakidila unene nokuhonga omikalo di lili omo oitya hai dulu okufolomwa po. Omanga ofonolohi oi na sha unene nelongo langhee omawi haa longele kumwe melaka lOshikwanyama nonghee hae lishikula melaka amo kutya omawi ohae lishikula ngahelipi, osho nee hatu ifana kutya ofonology. Omanga nee mofonolohi onghee oitya hai folomwa po melaka alo, olo hatu ifana nee kutya mOshiingilisa omorphology. Ya, natu taleni nee natango kutya oshike oitukulwa yelongo omo natango hatu i fatulula tai ti ngaha. Eshi eshikulafano otali tu ulikile nee kutya elaka ohali tamekwa newi nonghee ewi olo hali ningwa mokanya. Olo, ewi olo hali ningwa mokanya ohali ifanwa nee kutya ofonotika. Omawi nee oe na nee eemhango nelandulafano lonhumba nghee haa holoka melaka, osho hatu ifana nee kutya ofonolohi. Ko otaku tiwa nee eshikulafano nee lomawi nonghee hali tulwa moilonga opo tapu holoka nee oitya, ashike nee oitya oyo otai folomwa po nee momikalo donhumba dongadi, osho nee hashi ifanwa kutya omofolohi. Okudja nee moitya elaka ohali yuka nee momatumbulo, osheshi ngeenge oitya owei shaameke ihapu ohai tungu po shike? Ohai tungu po etumbulo. Sho otashi tu twala natango okuya kekanghameno loalfabeta kunya kutya Oalfabeta oya etwa po keendada, eendada odo da kalela po ounhokotya, hadi eta po ounhokotya, ounhokotya tava eta po oitya, oitya tai eta po omatumbulo, omatumbulo taa eta po nee outendo, noutendo tau eta po nee omahokololo oo hatu lesha momambo a yooloka. Sho otaku tiwa nee okudja nee melaka, okudja nee moitya, elaka nee ola yuka momatumbulo shaashi oitya ohai eta po omatumbulo. Shaashi ngeenge wa shaameka oitya nande oi li itano oi na okweeta po etumbulo, ashike oi na okukala i na okakwatakanifi-tya ile okakwatakanifindinga opo shi opo shi kale tashi dulu tashi ulika kutya etumbulo ola yela. Shaashi ngeenge owa tula ashike oitya i li oitya ya shaama ya shaama i li momutete ndee kai na sha kutya otai kwatelwa kumwe koshike, ihatu dulu oku i lesha fye ihatu dulu nee oku ifana kutya etumbulo. Otaku tiwa nee natango oitya ei nee nayo oi na okukala nee i li melandula meshikulafano lonhumba she likolelela keemhango delaka. Osyntax oyo nee eemhango delaka. Otaku tiwa nee opo nee etumbulo li udike ko oli na okukala li li nelityo. Elityo nee kombinga eshi nee elityo nee kombinga yetumbulo olo nee hatu ifana kutya osemantic. Eshi nee kutya opo u dule okulesha etumbulo noku li uda ko, Elityo nee letumbulo olo olo nee hatu ifana kutya osemantika. Otaku tiwa nee omaityo nee oitumbulwa oitumbulwa melaka ohaa dulu okukala a yooloka she likwatelela konghalo omo etumbulo tali tumbulilwa, komupopi nosho yo komupwilikini waasho tashi tumbulwa, kutya nee okwe shi uda ko ngahelipi. Osho nee hashi ifanwa kutya opragmatis. Omunhu ngeenge okwa tumbula kutya eengobe oditilyana, mboli hasho pamwe hasho a hala kutya ngaho, pamwe ota ti kutya eengobe nande oda fya ondjala, ta ti okuuda ko nee omupopyo welaka, opragmatisa. Elaka nee kutya otali longifwa monghalo ya fa peni. Ondi li kundongi, omunhu otashi dulika pamwe tei longifa kutya okwa loloka nande okuli. Ta ti odo nee oyo nee oitukulwa yelongo omawi nofonolohi yelaka lOshikwanyama ayo oyo nda hala natango u i tale nawa. Oya fatululwa nawanawa momambo aetu Oshikwanyama aeshe okudja kodula yotete fiyo odula onhinhatu. Ove natango oto dulu okulongifa omambo oo ndee to lesha mo natango ouyelele wa shikula ko. Otaku tiwa nee lesha nee omafatululo aa nawanawa melongifwambo loye opo u ude ko kutya ofonolohi otai popi kombinga yashike. To lesha nee nawanawa, ondi wete kutya oi li nawa ya fatululwa membo lo-DPP1 nomo-DPP2 oya fa omo i li, ndee to i lesha nawa nawa ndee to udu ko omafatululo ayo noihopaenenwa yayo. Otu na nee okuxumifa ngahelipi komesho ehalo lomadiladilo ounona opo va dule okupwilikina nawa komahokololo, koutevo nokoiimbilo ile nokomaimbilo, sorry. Otaku tiwa nee okulihonga elaka momukalo uhe li meyukililo nokulihonga elaka ombadilila oko naku tuwe omufindo pamhito ei opo ku kwafele exumokomesho lelaka lounona. Otaku tiwa ounona natango nava pewe eemhito dokupwilikina komahokololo a yooloka, okuhokolola nokwiimba, okuhokolola outevo nokwiimba omaimbilo a yooloka nosho yo okweeta po eengovela domaimbilo kuvo vene. Nava pewe eemhito dihapu omo tava dulu okuuda ko, tava ulike eudeko lavo kombinga yelaka. Tashi pitile nee mokuninga shike? Mokunyamukula omapulo a yooloka. Ounona nava pewe eemhito dokukala tava pwilikine nelitulemo nondjungu nokukoneka oitya oyo tai tumbulwa komuhongi nosho yo okulongifa omikalo dihapu dokunyamukula omo taa holola eudeko epandulo ile etambuleko laasho sha popiwa. Nava ulike ohokwe nefimaneko komupopi nokulongifa omalinyengo olutu osho yo okulongifa omikalo dimwe odo itava tumbula oitya, taa ningi ashike nande omalinyengo ndee itaa tumbula oitya yonhumba. Otaku tiwa nee natango omikalo dimwe itaa dulu okulongifa ongaashi okulitungila eumbo opo tava eta po omadiladilo, tava eta po omafano pamadiladilo, pamwe nande ehokololo oli na sha nande onokaana ka kana, ka kanena nande omofuka. Shimha nee tova hokololele ehokololo oluno otava kala nee va pwiikina notava eta po nee omadiladilo kutya mbela ofuka oya fa peni. Otava eta po omafano kombinga yofuka pamadiladilo avo. Osho taku tiwa nava pewe nee eemhito dihapu dihapu dokulitungila ouumbo kombinga yaasho tava pwilikine. Iyaa, otaku tiwa nee otu na nee osha fimana unene kovahongi fye opo tu longe oalfabeta mounona vetu vopeendodo dopedu. Omolwashike? Osheshi taku tiwa oalfabeta ngeenge kape na oalfabeta itatu dulu okushanga nokulesha. Omolwashike nee? Shaashi eshi hatu lesha, oitya ei hatu lesha oya etwa po keendada doalfabeta. Onghee ngeenge kape na sha, ngee katu na sha nee oalfabeta, kape na okulesha po kape na okushanga. Otaku tiwa nee oalphabetic principle otai tu udifa ko nee shike? Otai udifa ko nee kutya eendada oda foloma po nee oitya nondada keshe ya kalela po oile onhumba. Otaku tiwa nee etambuloko nee lekanghameno eli ola fimana unene nohali kala la pumbiwa unene peendada dopetameko shaashi otwa pumbwa okulonga ounona eendada nomawaado noku va longa nghene hatu eta po oitya yonhumba nonghee hatu eta po ounhokotya ovo hatu ifana kutya osyllable nonghee hatu eta po natango omatumbulo maxupi fiyo hatu eta po omatumbulo male oo taa eta po outendo fiyo hatu eta po omahokololo etu. Otaku tiwa nee osha fimana unene okulonga ounona kutya ngee kape na sha oalfabet itatu dulu okuninga sha. Otu na nee okuvalonga omawi ondada nokukala tava dulu okutumbula ondada newi lalo newi londada. Ko otaku tiwa nee nde luhapu nee ounona ohava ka ulika ekwatafano pokati keendada nomawi okuya peendodo tadi shikula ko. Ashike ngeenge omuhongi okwa tu omukumo okulongifa oalfabeta nawa, ta longifa eendada nomawaado nokulonga ounona kutya omolwashike sha fimana noku va longa okudja petameko ondada newi, ye ta longifa nomafano, ounona otava dulu okukala va uda ko efimano loalfabeta notava dulu okweeta po oitya ya yooloka neendada doalfabeta. Taku tiwa nee kexulilo londodo yotete ounona vahapu ohava kala ngaa hewa va hanga ondodo yoalfabeta. Oshe likwatelela nee kutya omuhongi ota longo ngahelipi, shaashi otuna natango ounona vamwe veli peendodo nande opondodo onhinhatu ile oponhine ndee itava dulu natango okulesha nawa. Iya, otaku tiwa nee otuna nee omikalo dihapu dokulonga okulesha, umwe womudo ngaashi nee omukalo hongo wokulongifa oikwelengi. Omukalo wokulonga wokulongifa oikwelengi oo kaimba omukalo wokuhonga okulesha nokushanga wa fimana melaka lOshiingilisa. Omukalo ohau longifwa nee ounona va shiive oalfabeta tete, tave lihongo omadina oalfabeta taa kwatakanifa nomawi oo haa ningi. Taa kwatakanifa eendada doalfabeta nomawi oo eendada hadi ningi. Otaku tiwa nee eshi ounona tava shiiva okuhongwa omawi eendada oo hatu ifana nee kutya omawindada, ohaa tameke nee okupifa kumwe eendada mbali nokutunga po oshitya shanafangwa, yo va ete po okanhokotya, opo nee natango tava twikile nokutunga po tava longifa eendada nande di li nhee fiyo va eta po oitya ya wanena oyo tava dulu okulesha kuvo vene. Okutya ashike momukalo hongo wokulongifa oikwelengi, omuhongi luhapu okwa teelelwa a longife shike? A longife ondada yoalfabeta, ta longifa ondada yoalfabeta newi londada yayo, osho hatu ifana kutya ewindada, mokuhonga ounona okutumbula nokushanga nokweeta po oitya ixupi ile va ete po ounhokotya fiyo va shiiva lela okushanga oitya ei yahapu tava longifa eendada doalfabeta nosho tuu. Popela nee natango omukalohongo wokutala nokupopya, omo momukalohongo omu okaana otaka longwa taka tala koshitya, itaka tala keendada edi dili moshitya ndee otaka koneke oshitya kutya otashi holoka po shili ngahelipi. Pamwe nande kutya oshitya meme, eshi ashike taka kala keshi wete alushe ove toshi tumbula nenge nomulongi eshi take shi tala ove navo otoshi tumbula, meme, eshi taka kala take shi tala ngaho otake shi koneke ashike. Eshi take ke shi, ngeenge omuhongi okwe shi tula nokuli kekuma longulufikola oku, eshi taka kala take shi lesha keshe efiku, ohaka koneke nee kutya oshitya eshi omeme, oshitya eshi oDavid, oshitya eshi Ila. Tati momukalo hongo wokutala nokupopya, okuhonga okaana ka tale oshitya ndee ove toshi tumbula ndee take shi koneke. Ndee shimha ngaa toka lombwele natango kutya oshitya keshe osha etwa po tuu natango keendada dashike, keendada doalfabeta. Ndee oo omukalo muwa upu unene nokuhonga ounona shaashi ounona vahapu ohava koneke diva oshinima eshi veshi tala, eshi nee toshi tumbula natango ngaho otava dulu okushikoneka. Omukalo nee ou unene taku ti ou oto dulu natango okulongifa omashangwa pakolwa, oukalata voitya ile oukalata va shangwa oitya ya yooloka nove na omafano kombinga yaashi to popi. Luhapu ohaa kala taa wapalele nawa momukalo wa tya ngaho. Oto dulu okushanga nande okakalata, okunduluka po nande okakalata kena efano lameme, ove owa shanga oshitya meme pedu. Okaana eshi taka kwatakanifa, paife okaana eshi taka ka lesha oshitya meme, otashi ka kwatakanifa nefano lameme olo lili mo. Sho pamukalo wa tya ngaho otaka ilongo noupu okulesha nokukoneka oitya ya yooloka. Iya, omuhongo omuholike, otweya pexulilo lopresentation yetu. Eshi nda popya apa, hasho ngee tashi ka kala shili moipewa ile momakonaakono, ndee onde mu pa ashike okamhito kanini opo mu kale mwa tala kutya oinima ilipi mwa teelela okukala mwa tala eisho lonhwa ngee tashiya nee moshilongwa shetu shOshikwanyama. Ndee hayo ashike mwa kala mwa teelela kutya otai ka kala ili mekonaakono ile pamwe moipewa longa. Lesheni natango omambo eni a wedwa po nokukala tamu lesha omambo mahapu Oshikwanyama ngaashi Oshikwanyama eshi sha shangwa kutate Paavo Hasheela. Oshi na elaka liwa lOshikwanyama, omwa fatululwa nawa kutya oityadina oshike, oityalongo oshike, tashi ti Oshikwanyama eshi oshi li mOshikwanyamenena mo. Ndee tamu lesha natango omambo aa mwa pewa koIUL, oprescribe book yeni, i lesheni nawa. Tamu lesha omambo aa oIUL natango, omu na elaka liwa, omu na otali ku longo oinima ihapu kombinga yokukala nounona mongulufikola yoye. Sho oshinima nee sha fimana unene komuhongi wokomongula u kale wa shiiva elaka loye lOshikwanyama. Lipakii mo mokunyamukula oipewalonga yeni, shangeni nawa, omake naa kale a yela, shangeni omake taa dulu okuleshwa, tamu tukula oitya yeni nawa, tamu longifa oileshifo yeni nawa, nye tamu lesha omambo a yooloka opo mu kale mwe liwedela ko koupunaitya weni kombinga yelaka lOshikwanyama. Muholike, onde mu pandula unene eshi mwa kala mwa pwilikina nge kopresentation yetweni ei yo 2018. Kalunga ne mu yambeke modula ei yo 2018, ye ne mu pe eenghono mokulihonga Oshikwanyama. Tango unene.